ke a le dumedisa bana hoseng hona ka lebitso le matla le morena le Mphoentle rona le Jesu Kriste. Amen. Tsatsing la kajeno re tlo le phetela pale le ausi mona pelaka. Jwale nna lebitso la ka ke M'e Maphasa. Ke hlahlotse kwana disemeng le ribe. Ausi o tla ipolela na ke ausi mang. Nna lebitso la ka ke ausi Mphoentle Maphasa. Ke a leboha ausi mpho e ntle. Ke kopa hana jwale bana hohle mo le leng hona teng he re tle re inameng re tle re qaleng ka thapelo. Ntate ya mosala ratwa le hodimo morena le modimo wa rona ra leboha sa le hodimo wa le rona wa re baballa wa se zo fela ka nako ya jwale mme modimo matla ohle re kopa matla ho wena tele tshireletso e ba le bana ba banyenyana ntate ba hlona wa fatsa morena ba hodise diketlo le meleng le moyeng tsohle tlile le ka sona tsa mosha wena maphelong a bona hlona wa fatsa boetapele ba bona di tsohle ntate matla ohle ka baka la Kristo morena ra leboha. Amen. Bana ba banyenyana letsatsing la kajeno re tlo tla re bua ka morena e mong ya neng a le bohlale ka ho fetisisa eo honeng ho thwe ke morena Solomon. Mme pele re ka ra tswela pele ka ditaba tseo tsa rona re kope ausi Sipesihle a tle a re binele. It's not an easy road. We are driving to heaven. So many other fools on the way. It's not an easy road, but the Savior is with us. His presence gives us joy every day. No, it's not an easy road. No, it's not an easy road, but Jesus walks beside me and brightens the journey and lights to save every load. Ra leboha he ka pina eo e monate. Jwale he bana re tlo ho bua ka morena Solomon. Empa pele re ka ra bua ka morena Solomon ke kopa re tle re phetleng dibeleng tsa rona moo re phetleng ho diprofobia kgaolo ya boraro temana ya bosupa yona e re ho tshaba Jehova ke motheo wa pele empa ba boatla bona ba nyedisa tsebo eo. Jwale hantle mona ha o bua ka ho tshaba Jehova bana ba banyana ha o bue ka hore ebe ha o bona ntate modimo kapo ena morena Jesu ebe wa mmatha wa baleya kapo o tshwile o bona go jowe o tlo nshapa kapo o tlo nketsang ha o bue ka tsela eno e jwalo. Ha o tlo tshaba Jehova ho bolela hore o tsamaya ditseleng tsa Jehova o mamela ditaelo tsa hae wa mo rata wa mo hlompha ke yona ntho e etswang jwang e bolelwang ha o tlo tshaba mang o tshaba Jehova. Jwale he bana ba banyana ha re tshabeng Jehova he e le hore mamele ditaelo tsa hae. Jwale thuto ya rona ya tsatsi la kajeno re tlo tla re ifumana ho marena a pele kgaolo ya boraro temana ya pele ho isa ya 22. Marena a pele chapter 3 verse 1 fihlela ho 28. Jwale ho thwe ho ne hona le morena ya neng a bitswa morena Solomon. Ho thwe morena enwana e ne le morena e mong ya makatsang ya sa tshwane le marena a mang ho hang ho latela hona ena ona se ditaba tsa hae jwang. Jwale ho thwe morena Solomon eba morena modimo wa mo botsa hona Solomon o batla ke o etsetse eng na. Eba Solomon o re nna ke kopa ntho e le nngwe fela hore o mphe eng o mphe bohlale. Yaba morena modimo o re okay o batla ko fe bohlale. Aba Solomon o re ya morena ke batla o mphe bohlale. Yaba morena o re okay ke tla o fa bohlale empa ka hodimo tsohle hobane ke bona ha o batle dintho tse ngata ke tlo o fa borui ke boele ke o fe le bophelo bo bolelele le tse ding tse ngata tse tsamayang le tsona o hlonolofatse ka tsona. Ha o kana le taba tse monate jwang wena o kopa ntho e le nngwe fela o le Solomon empa morena modimo wena o fatse jwang tse ngata. Yaba he ka nnete ke mono morena modimo a fang Solomon bohlale bono. Etsa Solomon a se a fuwe bohlale bono ba hae e le morena bana ho kopa ile ho ratla tsebo ho ahlolela batho hantle a tsebe le ho ratla ska a ba sitelwa. Ho thwe ka letsatsi le leng ile ya Solomon ha ntse a dutse ka tlung ka ha hae ka moo ya ha ntse a dutse a ntse a nahana hore ile batho ba ke tlo etsa ebe ke tla etsa a utlwa ntho e nngwe e makatsang monyako.
ke nna a utlwa go kokotwa e sa utlwa go kokotwa a ntse go ipotsa bona e bo etsalang a utlwa go kokotwa gape a nna ipotsa e tsena go tla go bokene a utlwa seboko sa ngwana Solomon a mpotsa a ipotsa e be bone mo go etsala jwang ga o sheba ngwana o tlo go gape mpe e be go etsala jwang ya ba ke mona gore kena e tsa sa itse kena he ya ba kena ha ba kena ya ba bona go hlaga bomme ba babedi bomme bana e mongankile ngwana bomme bana ha e mongankile ngwana ha ba kala ba fihla ngwana ntse a lla mono a tswile sang ya ba Solomon o re go bona ha nke o etsang ke nna ba sa iding ya ba e mongwe mosadi enwa o go ngwana enwa kwa hae ya ba mme le molena ngwana enwa kwa ka ya ba Solomon a go tlhatse ngata ha ke mo o etsala ya ba ba pheta eno e mongare mogena ngwana enwa kwa ka eno mongare mogena ngwana enwa ha se wa hae ka nnete kwa ka ile re bosibu ha ntse re gobetse ya ba ngwana hae wa shwa ya ga ngwana ya sa hlule ya ba o nka ngwana hae o mo beya go nna ya ba o nka enwa wa ka ya phelang o ipha yena ka nnete ngwana enwa kwa ka ya ba Solomon oho jwale la bona ga le tshwane ka maikutlo e mongwe go kwa ka e mongwe go kwa ka ntho ke tlamang go etsa gona bele ke tlo etsa ntho e le nngwe fela ya ba o re lebedi ba hae mpheng sa bole yo ba tla le sa bole e kgobe ka e bogale sa bole le tsona ke ntho jwa ke ntho mo tsene e telele ka gang selepe ha o ratha ka no ntho e ya go habedi ha Solomon o re mpheng sa bole yo ba tlisa sa bole a go ba sa di mpheng ngwana a mo fa ngwana e tsa ka sa mo file ngwana sa le mone ke mona mareng jwale heletse go ngwana ke tlo mo agola ka le hare go bane le tletse go kgotsafala e mong a nkeno hafo e mong a nke hafo hele ya ba batho bana ba makala ya ba mosadi eno e mong gore go lokile ha golwe ngwaneno e mong a ka nnete morena ke a o kopa morena wa ka ke kopa o se ka ba mo agola a kompo mo fe mme eno a reng a golwe go tlo gona moo ya ba bohlale bola bo morena modimo o file morena Solomon wa kena hape ka kelelong ya Solomon ya ba Solomon wa fumana gore mosadi wa re ngwana a gole ha se wa hae gobane wa tseba ngwana no ha gola o tlo tsholo ka yana wa hae empa e wa re ngwana se ka gola wa tseba ngwana no kwa hae ya ba gore okay ha ile mona go le tjena he ke etsa qeto ngwana yeo ha ke mo agole ho hang ke mo fa mme eno a re ngwana a fuwe mme yana ho hlakile gore eno a re ngwana a gola a se wa hae le be le tsamaye he le ya hae a go mosadi wena mosadi tue o mosadi ya gopa ka mokgo makatsang ya lonya ya bileng a bolayang ha e ba go ngwana bolawe o ba re o tseba ga se wa gago o gopo empa wena ya lokile tsamaya le ngwana la kwena mogana sa mona o la tsebisa botlhale ba ebo ka ga le bua he bana ka pale ne monate eo re fumana sila ka jeno mme ka kgola gore re tsebe gore go tloa tsa sila ka jeno re kope botlhalong tate modimo dintho tsohle tseo a etsang jwang re di etsang re kope eng bohlale ho ntate modimo mme o tla re fa bohlale mme ebile ke ba re fa bohlale fela o tlo re fa le ho fetisisang morena re etsa hantle ke a leba go sengwe sa sila ka jeno amen ha re kwaleng mahlo he re kwaleng ka thapelo ntate modimo ga le bua go bona bile gona ba re baballa ba re sireletsa o fihlela ka nako ena jwale e ba le gona ntate re le bana ba banyana go tsebe go rate go hlonephe mme go tshabe Jehova ka gore re hlonephe ditaelo tsa hao re tle re tshwana le go godimo la hao ga le ba bona tsohle tla re etsa sona ka baka la Kriste morena amen.